A biting ma paisa ko tua kizak nop lo ne. Githam lo ciang maw. Jesu hong pai kik nang, Jesu hong pai kik nang, ciaptehna khempeuh le Pasian kamsangte genkholte tung zo. I Topa Jesu ama vangliatna tawh, mi siangthote, mi siangthote manlangin hong khawm ding. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna mun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngaite kimu kikna ding uh. Vana ciaptehnate, vana ciaptehnate hong tung kim khin zo ta. Ni mial kha mial aksite hong kia hi. Sang pen Topa mai-ah, pen Topa mai-ah, lei le van bei mang zong, Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngaite kimu kikna ding hun. Hih gam lungdamna thu, hih gam lungdamna thu, leitung mun khempeuh ah gen khin mateng beina hong piang lo ding. Kipumkhatna nei-in deihsakna tawh sem ni. Hehpihna kongkhak ma-in zo meng ni. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngaite kimu kikna ding hun. Leitung hun sia khin zo, siatna hong khang sem ta. Kidona awging tampi kiza hi. Gitlohna hong khang in, huaiham angsung gelna, Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Aw Jesu, aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngaite kimu kikna ding. Hangsan taka do ngam ding galkap kisam hi. Taka do ngam ding galkap kisam hi. Nang zong pai lo ding, nang za kha lo maw, nang za kha lo maw? Manlang takin pai in, i min pia ve ni. I thalai pai ni e, huai khangnote. Jesu a ding kipia teng hong pai meng un, midangte min pia khin un lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thalai pai ni e, huai khangnote. Jesu na galkap dingin nang zong hong sam hi. Nisim naisim amah tawh pai khawm ve ni. Hong nusia ngei lo ding, hong cing tawntung ding. I thalai pai ni e uai khangno teng. Jesu a ding kipiate hong pai meng un, midangte min piak hi. Ut lo maw, i captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thalai pai ni e uai khangno. Gammang mite khuamial sungah kiko uh hi. Gammang mite khuamial sungah kiko uh hi. Tuate honkhia dingin Jesu nong sawl hi. Manlang takin pai-in va honkhia ven in. I thalai pai ni e uai khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un, midangte min piak hi. Ut lo maw, i captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thalai pai ni e uai khangno. Jesu galdona sauvei nawn lo zo ding. Galdona sauvei nawn lo in zo ding. A mite hong khawm ding. A mite hong kigualsak ding. Kham lukhu hong pia ding. Kham lukhu hong, khuapi kongkhak pan. I thalai pai ni e uai khangnote. Pai ni e uai khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un, midangte min piak hi. Ut lo maw, i captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thalai pai ni e uai khangnote. A vanin ah Adventist khangnote. Guai, biakpin ding khawm dih ni. Mataw den ciang nai khat bang tu mawk ding i tak ciangah, tua mai-in ah den ciang thu kigente i lungsim sungah hong lut zawk deuh khak leh tawm khat kising ding ngeingai khawm ni mataw, Pasian min phatna ahih manin ah. Ei teng kithanop suah dih ni. Bang khia tua? F khong. F tawh hi aw, F tawh. Adventist. Adventist. Hoi, in te tua. Lem dia. Adventist. F. Adventist khangnote, Topa'n nang hong sam hi, ama sawlna mang dingin sianthona ding thu hong pia hi. Na lungsim pumpi kha khempeuh apin Topa sianthona sungah kei ka siangtho bang no zong siangtho un ci. Sisan tawh, sisan tawh hong sawm manin siangtho khinta. Kihhuaina pai kik buang ding maw? Na hih theih zahin kipuahpha in la maw? Na kikhel ding hong ngah gige. Tua sianthona a nei lote in Topa mai mu lo ding hi. Jesu sisan tawh siangtho ding kisam hi. Nek le dawn, Nek le dawn, silh le ten, na tep le na muamte Topa deihna bang a hiam? Ki-en pha in kong it sanggam, na nunna pan khang loin zuan pak vaw, Topa nang hong ngak lo ding. Nang na zekai ding Topa hong pai kha leh. Sisan tawh hong sawm manin siangtho khinta, kihhuaina pai kibuang ding maw? Na hih theih zahin kipuahpha in lawm aw. Na kikhel ding hong ngak gige. Tua sianthona a nei lote in i Topa mai mu lo ding hi. Jesu sisan tawh siangtho ding kisam hi. Leitung Babylon pan manlang hong paikhia un, ama kithona sung pan na suahtak theihna dingin ah, a siangtho lote na lawnpih kei leh na Topa ka hi bek ding, ci-in i Topa'n hong gen khin hi lo maw? Sisan tawh hong sawm manin siangtho khinta, kihhuaina pai kibuang ding maw? Na hih theih zahin kipuahpha in lawm aw. Na kikhel ding hong ngak gige. Tua sianthona a nei lote in i Topa mai mu lo ding hi. Na Jesu sisan tawh siangtho ding kisam. Sisan tawh khatvei khawm lai. Sisan tawh hong sawm manin siangtho khinta, kihhuaina pai kibuang ding maw? Na hih theih zahin kipuahpha in lawm aw. Na kikhel ding hong ngak gige. A sianthona a nei lote in i Topa mai mu lo ding hi. Jesu sisan tawh siangtho ding kisam hi. Tua la thu khawng i gen siam lo hang tua la sa ziau leng pen sermon khat hi ziau ei maw. Ate. Ok. Na ci tua khatvei sa khawm lai ni maw. Gal om lohna Topa mual siangtho aw, galkhua in hong dawndawn ning e. Leisat gimna hih leitung paisan ning, va bang ka len kal ngak lang e. Van mi siangte tawh ka lengkhawm hun ding, nunnem hong it Topa kiangah. Leitung buainate'n hong sukha lo ding, tua lai mun nuam aw hong ngai aw. Tua ni ciang gualzaw la sa ding, tua ni zingsang aw ngak la sim. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tun le zua tawh Topa angang. Aw nunnem Topa na sau mang nuam a, khat det khat dan khat det khat a. Sabbath simin Topa pahtawi den ding. Le tuai tawh zalenna mu. Tua mun nuam ah zato le han om lo. Angel vanmi na am. Sihna aw na zawhna koi ah om a? Hankhuk aw na hatna hong Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni zingsang aw ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tun le zua tawh Topa ang. Tua ni ciang gualzawhna la sa ding. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni zingsang aw ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tun le zua tawh Topa angang. Nuam mah ngei, Topan amah i phat, mataw i sak late ama min phatna sansak ta hen. I hunte chairman te am ni. Hun amna kei tawh nei ni. Van a sang belna a om, ni guk sung na semin ni sagih ni thupha pia siangthosak. Mihingte nuntakna khempeuh hong cingkem kong biak a vang Jehovah Pasian, aw Topa, lungdam ung, nong it nong kepnate hangin ah tuni in zong Topa nangma min phatnate nuamtak hong neisak thei Topa tungah lungdam kong, na min kong phat uh hi. Topa kong paipih uh mawhna khialhna kilawm lohnate hong maisak inla, aw Topa tuni a ka neih uh ahi Topa nangman kal nih sung tawntung a ka neih ding uh ahi nangma thuman tangkona tawh kisai in ah tuni ciang ni khat khit ni khat hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kong, na min kong phat uh hi. Aw Topa nangman ka neih lai uh hunte khempeuh uh zong Topa nangma khut kua uh muanhuaisak kong ngap uh hi. A kigen ding thute ahi zongin a gen ding na tate khut a khe kammalte Topa nangman zasak inla, nangman nangma i ompihna le kithuahpihnate nong ngahsak nang le nong piaksate lungdam kong, ka neih hun khempeuh Jesu min suangin hong ngap ung, a vang Topa Pasian. Amen. A hun laidal ngah nai lo, kua teng om? Laidal hi tampi om lai. A tung lama ten ngah khin maw? Ngah maw? Ngah lo he, khat tangval khat va tai to pak ve ua le. A tung lama Lalpi. A kisam lai om peuhpeuh na hawm lai om maw? Dotna bel tam khol kei, ni khat khit ni khat kibehlap suak in ah 10 bek om ei tuni a ding maw? Zani a giat, a masa ni nga i le, in khangto tun tun 10. I tawp ni khawng ci bel 20 khawng tung thei dei maw? Khangto tektek i ciangin ah lungdam huai ei maw ta. Le, na min uh na gelhsak vo leh, na min uh tuni Kha 6 kha 15 maw. Tua khit ciang nambat 1 na at vo leh, a phi ngei nai lo i om leh pasuante bang zong na phi thei maw. Hin tuni a vek a man lecin 10 hi ding in ah, tu masiah teng mat 10 a ngah nai lo tampi tak om maw. A khatna zong ngah thei lai tua kipan. Phi to suak leng maw. Pawlkhat ten ni khat khawng phi na zing cia phi lo, a thai ciang phi cih khawng om in ah, tuate khawng sang zong tam ngah zaw thei a, nisim ah matpih ngah to peuh leng maw, tua kipan maw. A ngah i ready hiam? Lalpi ngak lai ni maw, amah zong a phi den aih ciang. Na min na tawh le Lalpi nang zong. Aw, aw, lungdam ei. A dang a deih om lai na. Mate. Hin, hih dan a i phi tak ciang pen bang cia, thu zong kingai zaw pek a muk. Maw tawh om, maw tawh hih dan. Zing cia bang kidong ding ci pen kingai zaw pek. Sangpipa zong zan ni a gen hiang phisak ding hi lai ve. Bang hang hiam cia mah khuaisian dot hi lo aih cia, siapa i tho hi mawk aih cia maw. Sangpipa zong zan ni a mah gen hiang phisak lel ni maw. 10 a 10 a ngah kei peuhmah le zan ni a thugen a zuau hi dei ve. Na ready mahmah vo. Na min uh na at khit uh ciang maw. Number 1 na at vo. Nai 8 le minute 1 hi ei tun. Ready hiam? Zan ni a thu kigen ni a thulu bang hiam ci nong kidong le a phi, a dot nai nai lo maw. I thei hia zan ni a thu kigen ni dotna a thulu? Thei lo e. Sikha thu maw. Lungdam ei, tuni dotna tua pa lo maw. A hiang i vek a thei veve maw tawh. A masa ni in kidong in ah thei lo in a hiang tun zan in kidong te tun thei pa maw. Lungdam huai mahmah ei, tun dotna nambat khatna. Misite thu tawh kisai-in Khristian upna nam bangzah om ci hiam? Nam khat le nam khat, nam nih le nam nih, nam thum le nam thum, li le li, nga le nga. Misite thu tawh kisai-in ah tapidaw upna, Khristian upna nampi nam bangzah in kikhen hiam, nam bangzah om hiam? Khat ai le khat, nih le nih, thum ai le thum, li ai le li, sagih ai le sagih, 10 ai le 10. Mata. Zan ni thu, sangpipa zan ni thu gen nau a pa mah na le. Pa mah ci ei. I man hiam? Man maw. Nihna ah, misite vantung lah a tung lo, hell lah a tung nai lote tunna a mun min bang ci uh hiam? Misite tawlngakna mun. Ei pawl up nai lo maw? Tua bang a umten misite vantung lah a tung nai lo, hell a tung lo, tuate i tawlngakna mun, khawl mun khat om hi ci. Tua pen a min bang kici hiam? Man hiam? Ei, set set. A kum tam penpen in man ci mawk in khangno pawl, ei pawl bang ci ding. Ke. Nih a kiau khat thei in ahi zongin khat peuhpeuh na gen uh le man maw. Thumna. A kitel lom leng nung dot kik lel vo maw. Mihingte a sih khit ciangin ganhing si khat sangin a phattuam zawkna, hamphat zawkna, hih theih zawk deuh khat beek nei het lo hi, a kicihna Lai Siangtho bu min. Ahih kei leh a mun min. Ahih kei leh a bu gelhpa beek. Piancil sungah le Piancil. Piancil bang a gelh ahih leh tua kua i gelh. A mun a theite in a mun tawh at sitset ding maw. Mihingte le ganhingte i sih khit ciangin i kilamdanna khat beek om lo hi cih Lai Siangtho mun khat om ahi ve Lai Siangtho sungah. Bang Lai Siangtho sung. A lian a neu i theih leh at ding. A tawpna a Lai Siangtho i theih kei leh zong at, a Lai Siangtho gelhpa min beek. David i gelh ahih leh David. Gelh Piancil sung leh Piancil. A gelh a thei leh Piancil lian 1 neu 1 ahih leh Piancil lian neu 1 neu 1 ka lai sai. Tua zah dong ciangah. Mata. A kitelna kong dotna. Bang cia? A phi kong gen mateng a tel lo di pawlkhat na om na uh a. Misite le ganhingte i sih ciang i kilamdanna khat zong om lo hi ci. Lai Siangtho in maw, i hamphat zawkna om lo, i hamsiat zawkna zong om lo ahi zong maw. Tua pen Lai Siangtho in a genna mun khat om ahi ve. Tua pen bang Lai Siangtho mun hiam? A mun a lian a neu i theih leh hoih, i theih kei leh a Lai Siangtho beek. Mate sung i leh Mate a tawpna i theih kei leh tua Lai Siangtho pen gen a Piancil bang hi leh Mosi atpa beek. Ka lai sai. Lungdam e. Lina paito ni maw. Lai Siangtho in kha om lo ci ahih leh misite banga kibawl a i muh theih. Lai Siangtho in kha om lo cih leh misite dana a kibawl maw tawh, a kimu thei. Tua sikha tua ka mu, tua i kha tua ka mu a kici maw tawh. Tuate pen kuate hi ding hiam? Ahih kei leh kua hi ding hiam? A kitelna? Kitel lua, lungdam e, ka lai sai. Nambat ngana paito pah ni. Satan in ni tawp ni hehpihna kongkhak madeuh a zawh sawm lian nasep bang hiam? Satan in hun nunungah hehpihna kongkhak madeuh ah nasep zawh sawm khat nei ve. Tua pen bang hiam? Armageddon galpi maw? Ahih kei leh mihingte bang hi mawk hiam? Bang thuman lo gen ding maw? Thuman lo gen ding le bang thuman lo gen ding? Ahih kei leh kamsang zuau thei teng piang ding maw? Ci zong maw tawh. Ahih kei leh tua ahi zong zania thugenna tawh kituak a maw? Satan in ni tawp ni hehpihna kong kikhak madeuh a, a zawh sawm lian nasep bang hiam? Kitel hia? Kitel maw? A tel lo i hia? A tunglam pawl. A tunglam pawl nette kono. Lungdam ei, gukna pai ni maw? Sumhaupa le Lazarus thu pen a takpi mah ahi hi, a piang takpi mah ahi hi. Man maw man lo, true or false? Sumhaupa le Lazarus tangthu pen a piang takpi thu hi. Cinop gentehna hi lo hi. True or false? Bang e? T le F hi ziau ve. A man le T, a man kei le F. Ahih kei le Zolai na tup le man khial. Na ut zawkzawk uh maw, Kawl laite na nop le ma man. Mali pau tawh bang ai tam bel thei nawn khang maw tawh. Nambat sagihna pai ni maw? Khristiante in misite in kha nei hi cih pen koi pan a lak uh hiam? Khristian Lai Siangtho sungah lah Khristian et misite in kha nei lo ci napi in, tapidaw tun tampi takin ah misite in kha nei hi ci. Tua upna koi pan a lak uh hiam? Sangpipa zan ni na thugenna pa na. Ai, pa mah ci ei. Tua level zan ni a kikhawm ten pel lo thei ding mah ta. Koi pan a lak uh hiam? I man hiam? Aw, haksa pian maw? Pa nang zongin man nai lo le bia dangte man nai kei ni. Khat veng sim kik ning aw. Khristiante in misite in kha nei hi cih pen cih upna maw? Koi pan a lak uh hiam? Dena gen khin Lai Siangtho sungah misite in kha om lo hi, nei lo hi ci napi in ah, Khristian leitungah tapidaw tampi tan misite in kha nei hi ci um ahi ve. Tua upna pen koi lama, koi pana a va tawk uh hi mawk, koi pana a va lak uh hi mawk hiam? Tua upna koi pana ang pai hiam? Mata, Zomite in pusa pasa i cih koi pan i lak hia? Tua te bel a phi kinak bat hi ve. Mata. Giatna paisuk ni maw. Den ciang theih lom leh tua ciang gen kik vo maw. Giatna ah. Giatna ding. Dena sagihna hi, dena pen sagih. Aw, nambat khatna om lo maw? Om lo ka cih ciang dena a thulu pen nambat khatna hi lo maw? Tua pen true or false pen nambat gukna. Bang cia? Nambat ngana Satan in nitawp ni hehpihna kong kikhak ma deuh a, a zawh sawm lian nasep bang hiam? Nambat ngana tua maw? Nambat gukna ah true or false pen sumhaupa le Lazarus tah thu pen a takpi, a piang takpi mah hiam? A piang takpi mah hi. Gentehna hi lo hi. Man maw man lo, true or false maw? Sagihna, Khristian ten misite in kha nei hi cih pen koi pan a lak uh hiam? Kitel tana, lawm muang. Aw, ho, tua le bel, sum met bawl le cin hau baih ding e. Nambat giatna, maw. Misite in a phawk thei kha om hi, a ci, ci-a a umte adingin a lauhuai penpen bang hiam? Misite in a phawk thei kha om hi, a ci-a a umte. Misite in a phawk thei kha om hi, kha nei hi ci-a a umte maw adingin ah bang lauhuai penpen hiam? Ken a site in en bangmah thei nawn lo hi, ci-in ah misi khong i lauh kul lo hi napi in maw taw. A phawk thei kha khat om lai hi ci-in um in ahi leng, tua pen bang lauhuai penpen ding hiam? Tua upna in bang hong lauhuai pen sak ding hiam? Zan khawng meng ding khawng maw? Ahih kei leh sikha khawng in khem ding khawng maw? Ahih kei leh bang hiam? Zan ni a thu kigenna tawh kituak in a maw? Nu Lun bang bel theih tuak peuhmah ven. A man phi lo hi kei le maw? Ready hiam? A kitelna kong dotna. Tel nai lo maw, khat veng gen khin. Misite in mi a si hangin a phawk thei kha khat om lai hi cih upna pen bang hang lauhuai hiam? Cih ding ahi ve maw? A phawk thei kha khat om lai hi. Kitelna. Ke, tua ciang kitel kei le lah a phi gen kul ta zel ding maw ta. Nambat kuana pai ni maw? Bang hun ciangin tua thu hong lang ding hiam? Misite in kha nei hi mah hi cih thu pen bang hun tak ciang hong lang ding hiam ci. Hong kinasia mah gen mahmah ding hiam ci. A masa pen, nambat giatna pen, misite in kha nei hi cih upna in bangzah takin lauhuai hiam maw? Nihna a pen bang ci a, tua thu pen tu laitak kigen nai khol lo, tua zah pia mi khempeuh um ahi zonga tua zah pia khauh pai lo nai lo. Ei updan a maw? Hun khat ciang tua pen nasia taka spiritualism ci dia kha tawh kisai khatna, tua pen hong nak popular mahmah ding leitungah. Tua pen bang hun ciang hi ding hiam? Kitelna. Kitel maw Nu Kim? Bang e? Hih lam pawl a kitelna. Tel maw? Nambat 10na. Bang hang hi sese hiam? Tu khawngin panpan in panpan ta lel leh hoih zaw lo ding hiam? Bang dia hehpihna kongkhak ma deuh tum sese hiam? Dotna hoih tak na tel uh le bel, dotna bel a phi tam zawm khin ta hi taktak a maw? Bang hang hi sese hiam? tu khawng in ah panpan le hoih zaw lo ding maw ci. Bang dia hehpihna kongkhak ma deuh ah tum sese hiam? Bang hanga hehpihna kongkhak ma deuh ah tua thu pen hong lang pan sese ding hiam ci ve. Bang hang hi ding hia le? Tua bel no tel dan takin sa sisa kong at ziau bo maw? Ai gual khat maw taw. Mi khuanthoh pan zong bel mat tam theithei ngah nading deihsak ahih ciang, a phi pen khatna, phi pen nihna a gen in ah, nihna phi pen thumna cih dan a mate hong hih suksak bialbial ve, hoih ta na ngai leu cin maw? Kitel hiam? Nambat 10na maw? Bang hang hi sese hiam? Bang hang hi sese hiam? Tu khawngin tua thu pen gen in ah popular mahmah ta lel leh hi lo maw? Dawimangpa nasepna hi maw? Dawimangpa nasepna veve pen bang hang tu khawng a dawimangpa pan nuam nai lo a, hehpihna kong kikhak ma deuh a dawimangpan tua thu pen nasia taka bangci dia leitungah langsak, popular sak mahmah ding ci pan ahi ve. Zani a thugen pan maw? Bang hang hi ding hiam tua pen? A phi khempeuh paw zel ve maw, tua hoih tak na ngaih uh leh. Man ta hiam? A kitel lo om hia? Sagihna maw? Khristiante in, misite in kha nei hi cih pen koi, kha nei hi cih upna pen koi pana a va leitawi uh hiam? A va lak uh hiam? Bang hang? Lai Siangtho sung om lopi. Aina le om lo ahih ciang koi pana i tapidaw kha nei cih a umten a va lak uh hiam? Giatna maw? Misite in a phawk thei kha om hi ci-a a umte adingin a lauhuai penpen bang hiam? Kha nei hi, kha, mi sih tak ciang a phawk thei khat, kha khat om lai hi cih. En bel mi sih tak cianga si, a si hi ta maw taw, bangmah thei nawn lo hi Lai Siangtho in maw taw. A hu, a bawlpa kia cia hi, ci hi ve. Ahi zonga mi tampite in bang ci, a phawk thei kha khat om lai hi ci um. Tua pen, tua upna pen bang hang lauhuai hiam? Ama ut bangin om suk lel leh, ei up bang om lel leng ci ziau lo a, bang hang amau a lauhuai hi ci deuh se hiam? A hang bang hiam? A lauhuai mah maw leh? Lina, aina, Lai Siangtho in kha om lo ci ahih leh misite banga kibawl, misite banga kibawl i muh theih zelte pen kuate hiam? Pheisamte maw? Ngalkhuang maw? Tua pen nambat lina. Misite in kha nei lo ci napi hangin mi a sih khit tak cianga tua, oi, tua dah, tua i kha, tua i kha ci a kimu zel theite pen kuate hi ding hiam? Judate maw? Maw taw. Ehei. Nambat khat, bulpat ve cia. Misite thu tawh kisai-in Khristian upna nam bangzah om hiam? Nambat ngana. Na gei a pa detteh ziau lo a. Bang e. Amah lo dei pan lo ia le. Nambat ngana. Sagihna e. Sagihna pen Khristiante in misite in kha nei hi cih pen koi pan ka laisa a hi nong piapia lua kisa a phi bang pia khin hi lai. Khristiante in misite in kha nei hi cih upna koi pana a va lak uh hiam, a lak hiam? Khristian tampi takte in Lai Siangtho sungah misite in kha nei lo ci napi in, misite in kha nei mah hi cih upna tapidawte in koi pan a lak hiam? Tapidaw tampi takte in maw, bang e? Laipiante kiang pan maw? Sagihna hi tua. Ngana. Ehei, kua bel nih veina khawi ta maw? Bang hun ciangin tua thu hong lang ding hiam? Misite kha maw taw? Eh, hi lo. Bang a leh? Misite in kha nei mah hi ci upna maw taw? Tua thu bang hun ciang lang ding hiam? Ke. Nambat ngana. Ehe. A tung pek lamte zong na za lo dah de maw. Satan in ni tawp ni hehpihna kongkhak ma deuh a, a zawh sawm lian nasep bang hiam? Hehpihna kongkhak ma deuh a, a zawh sawm lian nasep, a hih sawm lian. Aana kong taka hih sawm maw, nasia taka hih sawm, hehpihna kongkhak ma deuh a hih sawm bang hiam? Ke, i man ta hiam? Man ta maw, tua leh tangzang khat le nih in hong khopsak vo leh. Tuni pen khuaisian zong sawm om ahih ciang maw taw, nasia mahmah dih hi. Tua i khop i ngah khit lian ciang a phi teng gensuk daudau ni maw. Sawngpi pan bel mat sawm a ngah ta maw. Zan, tuni tak zong hoih tak na ciamteh vo maw, zing ciang zong dotna om leuleu ding maw. Hi in, ni khat khit ni khat a phi tam tektek maw. I phi dan zong a man tam tektek e. A ni masa ni khawngah bangza le nga maw khawng bek hi na. Maw taw, mat khat, mat khat le lang cih khawng bek hi napin, mat guk guk, mat sagih gih zan ni bang a matpih dekdek kingah in, a matpih ngah bel khat zong om nai lo. Hong hanciam lai vo, tua bel bang ni ciang a matpih kingah tam maw. Dam e. Om lai na. A dang om lai na. A tung lamah te ngah khin maw? Ngah khin maw? Lungdam ve, a phi sawm le, ka et pakin 18 hi na. Tam pen ei tuni maw? Kibehlap lap, Topa thupha hi. Ke nambat khatna a phi. Misite thu tawh kisai-in Khristian upna nam bangzah om hiam? Bangzah le sangpipa? Nam bangzah? Thum maw, nam thum hi. Kua teng man? Lungdam ei, tampi man maw. Nihna, misite vantung la tung lo, hell la a tung nai lote tunna mun bang? Bang e? Limbu, maw taw. Naupangte limsuaihna bu tawh na ciamteh vo maw, limbu. Ahih kei leh purgatory maw. Thumna, mihingte a sih khit ciangin ganhing a si khat sangin a phattuam zawkna, hamphat zawkna om lo hi cih Lai Siangtho mun bang? Bang cia? Thuhilhsia a lian 3 a neu 19 maw? A gelh a cih leh Solomon maw? Lungdam ei. Lina, Lai Siangtho in kha om lo ci ahih leh misite banga kibawl i muh theih zelte pen kuate hiam? Dawite maw? Lungdam ei. Ahih kei Satan mahmah maw? Satan in ni tawp ni hehpihna kong kikhak ma deuh a, a zawh sawm lian nasep bang hiam? Sikha hopihna a ci zong man kha, mihing in kha nei hi, kha nei hi cih upna maw? Tua hong pawlpi uh lahsak dih. Gukna ah, sumhaupa le Lazaruh thu pen a takpi mah ahi hi. Man maw, man lo? Man a ci teng kua? Kua e? Buai en maw? Gukna ah, Khristiante in, misite in kha nei hi cih upna pen koi pana a leitawi uh hiam, a lak uh hiam? Koi pan e? Dawi biate kiang pan. Lungdam ei maw taw. Denai ke i pusa pasa maw taw, lawkite dawi biate a phi gengen e. Ai na Nu Kim. Man hia? A kingah milim biate dawi biate maw. Giatna, misite in a phawk thei kha om hi ci-a a umte adingin a lauhuai penpen bang hiam? Bang a le lauhuai penpen? Topa Jesu hong kum ciang lak ding om nawn lo ding ciang maw? Hiah siapan a nu a pa a it mahmah uh, a tu a tate, tate taksa in Satan tawh kiho kha ding uh hi maw? Hun sikha hopihna, tua zong manpah le lo dem tua sia, sikha hopihna maw? Hin sikha hopihna, si nai lo cia um mawk, a kha om ci um ei cia bang ci? A it a ngaihte uh khat si le bang ci? Tuate tawh kiho nuam ding uh inah, hong kiho ding a hiang amau pen tuate tawh kiho khai dia. A kihopih uh dawimangpa Satan le a naseppihte tawh a kihoho hi ding. Lauhuai cih taka lauhuai maw? Kuana ah bang hun ciangin tua thu hong lang ding hiam? Bang e? Hehpihna kongkhak ma deuh dena. Hiah nambat 10na hong sim leng tua a phi om ka ci ve leh. Hun nunung cih pen tun zong hun nunung hi ta maw? 10na ah bang hang hi sese hiam? Tu khawngin panpan le hoih zaw lo ding hiam? Bang dia hehpihna kongkhak ma deuh tum sese hiam? Pa Piang. Bang hangin hehpihna kongkhak ma deuh tum sese hiam? Bang hang a leh? Bang cia? Mi tampi in gupna tan theih nading ci. A dang e. Pasian in phal nai lo maw? A phal nai lo hang maw? Nausong cisan, bang hang nausong cisan a zang nuam? Hih tengah tun pan le a man loh lam mite in thei man ding. Thei man le mi tampi takinah bang ci dia? Kisik man ding. Nausong cisan a zang le tua in mi tampi zo ding ahih ciang bang ci? Mite kisik man lo dingin hehpihna kong kikhak ding. Tampi tak gupna ngah lo dinga dawimangpan deih maw? Tua zah donga nausong cisan a tawpna penpena letneta galhiama a zat nop pen nak lauhuai di maw taw? Lungdam ei, a phi mimal khempeuh Topan thupha hong buaksuk ta hen. Hello, hello. Thupi maw? Lungdam mahmah ei, na phi khong ka etteh tha ngah lua hi mai. Hello, hello, hello. Hoih mahmah ei. In, tua i dotna dawnna in tampi tak hong telsak in um ing ei. In, zing ciangah na sem ning deng khut lam sin ua le, Pa Piang tawh, khawle khat, nih, thum, li, nga, guk maw? Guk. Tun nai 8 a ka pat ding pen nai lang hong kiguksak. Nai lang in zawh sawm ning ka ia no teng hong dong ning, bangtan vei a khuan hong pia uh hiam? Ha? Oh, nai lang a zawh sawm ding. Ok. I tua leh nai kuamah in zo ni. Mate. Ok. Ci ni, thu ngen ni aw. Kote hong bawlpa Pasian, nong hehpihna tawh tuni-in thawhkikna nam thumte le kum tul thu sut ding hi ung. Nai lang sungin hong zawhpih in. Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Na na en un la. Oh, khua liu a guai. Ngah nai kei mawk ung e. Na kiging leng a hoih ding dan e maw. Nai kua in man sawm ni i cih taka nasem kihi ahih teh, limtakin kiging ing, no zong, limtakin na na etsak un la. I gen ding bang e, thawhkikna nam thum teng le kumtul manna. Media putung hih pen kei hih bek kei control na. Ok. Na ciamteh nop le na ciamteh hun la maw guai. Zing cianga i dot ding ah thupi zaw in ci. Thawhkikna thu hong lengsak ta ua le thawhkikna thu tawh kisai pen thawhkikna tuam vilvel khat om in ah, thawhkikna masa om in ah, thawhkikna nihna om maw? Thawhkikna tuam vilvel, thawhkikna masa, thawhkikna nihna, thawhkikna tuam vilvel pen Lai Siangtho koi mun tengah om a le en le hang. I Dan Zila a lian 12 a neu 2 ah na gen ahi ve. Thakhat thu in ah i Topa Jesu hong kum ciang mi siangthote le midikte, mi siangthote gupkhiatna ngah dia tho dingin ah, i mimawhte pen dan thuak dingin hong tho ding uh hi cih Dan Zila a lian 12 a neu 12 tawh, Johan a lian 15 a neu 28 tawh, Mangmuhna a lian 20 a neu 6 tawh, tua ciangin ah Mangmuhna a lian 20 a neu 5 tawh, tua tengah thawhkikna tuam vilvel, thawhkikna masa ahi lian lo, thawhkikna masa kua teng tho ding, mi siangtho bek tho ding, thawhkikna nihna kua teng tho ding, mimawh teng bek tho ding, thawhkikna tuam vilvel ah kua teng tho ding, thawh khat a mi nih tho dingin ah mi siangthote le mawhneite, tua mi siangtho le mawhnei a thawh khat a tho khawm pen a tuam vilvel thawhkikna kici hi ei. Tuate tua pen a diagram in laksuk ni maw? Media ten ngah nai lo maw guai? Kei pan ta ngei nai langah sawm kaite nawh sawm. A diagram in ni maw? I thawhkikna khatna le thawhkikna nihna bangtan kigamla. Eno, i gen len sa zong hi takah i pawl dang zong kihel tawn lo lel mah in hia i biakinn ah zong i gengen sa hi in. Thawhkikna masa le thawhkikna nihna kikal bangtan kigamla. Kum 1000 maw? Kum 1000 thawhkikna masa kua phot ding? Topa Jesu. Thawhkikna nihna kua phot ding? Topa Jesu. Tun en ni maw? Thawhkikna khatna pen khen nih in khen lai ni ei. Thawhkikna masa pen khen nih in khen ni maw? Kitel mate, tua ciangah kitel na guai. I thawhkikna masa om, tua takah mi siangthote Topa Jesu phot ding. Thawhkikna nihna om, tua pen mimawh teng bek Topa Jesu phot ding. Bangtan kigamla, bangtan kihal, kum 1000. Tun thawhkikna masa pen khen nih in khen ni maw? Thawhkikna masa khen nih in khen leng, khen khatna, tun thawhkikna masa bek. A tuam vilvel thawhkikna le thawhkikna masa khen nih khen ni maw? Tua pen bangtan kihal ding a um na hiam? Kithei lo. Upmawh kal khat. Hih pen ei upmawh ci ni maw? A hun gen lo. Bang hang hiam cih leh thawhkikna tuam vilvel masa zaw. Tun thawhkikna masa bek gen hi maw? Mi siangthote thawhna bek gen hi. Tua thawhkikna masa pen khen nih in khen leng, a tuam vilvel thawhkikna pen Pa Pasian in phong. A tuam vilvel thawhkikna pen Pa Pasian in phong. Thawhkikna masa pen kua ci kai? Jesu in phong. Thawhkikna nihna e le kua ci kai? Jesu. Thawhkikna masa le thawhkikna nihna pen Topa Jesu. Thawhkikna tuam vilvel pen Pa Pasian. Bang hun a phong ding? Topa Jesu hong kidawk nai lo. Gimna nam sagih kia khin. Gimna nam sagihna man khin. Tuizin ling, tuipite om nawn lo, tui luang nawn lo, bangmah nuntakna om nawn lo. Gimna nam sagihna kiat khit ciang Jesu hong dawk ma-in thawhkikna tuam vilvel Pa Pasian in phong ding. Tun hi takah thawhkikna tuam vilvel sut leuleu ni ei maw? Thawhkikna tuam vilvel tun nana ciamteh uh. Thawhkikna masa khen khin. Tun thawhkikna tuam vilvel khen lai dih ve, nana ciamteh uh. Thawhkikna tuam vilvel kua phot ding? Pa Pasian. Mi nam bangzah tho ding? Nam nih. Kua le kua? Mi siangthote le mawhneite thawh khat a tho ding. Tua leh tua mi siangthote kuate hi ding a, a mawhneite kuate hi ding? A hang pen mawhnei teng khempeuh lah thawhkikna nihna tho ding ci zel sia Lai Siangtho in. Tun a tuam vilvel thawhkikna mi nam nih, nam nih thawh khat a hong tho ding. Aina. Pai lai o, pai lai o. Kei a tua taka kheng to pek ngei. Thawhkikna tuam vilvel pen le thawhkikna tuam vilvel le thawhkikna khatna pen sawt kihal het lo ding. Pa Pasian in thawhkikna tuam vilvel hong phot khit teh mi nam nih hong tho ding in ah, tua nam nihte in Topa Jesu mu ding uh in, tua a muh khit uh teh a kang te bang ci dia, mawhnei teng khempeuh si kik dingin, Jesu hong kum a muh teh si kik dingin ah, tua khit teh Jesu hong kidawk ding maw? Kum, tua le kum 1000 sung mimawhte koi ah om ding? Lei sungah. Midikte koi ah om ding? Vantungah. Leitungah kua om ding? Dawimangpa le dawi teng bek om ding. Tua pen koi sungah kimu a, bang hanga tua dana tangthu gena gen mawk i hi hiam? Khin to dih uh le, hih takah Topa Jesu Adam hun pan kipan October kha 22 ni 1844 dong, tua pen thawhkikna masa kici maw? Topa Jesu phot ding, leitung bei dong hih kikal sunga teng zong i mi siangthote a tuam vilvel thawhkikna Pa Pasian phot ding. A van hong lak aw leh, a van hong lak aw leh, hong khin to aw, hih tawh tang zaw ni, kei a sang. Vantung mi thumte tangkona pen October kha 22 ni, 1844 pan kipan hi ci-a, 878 ten um hi. A van hong khin aw tawng. Hih takah tua ahih manin thawhkikna tuam vilvel mi siangthote thawhkik ding pen October kha 22 ni, 1844 pan leitung bei donga mi siangthote hi ding. October kha 22 ni, 1844 bang hanga kithupisak hiam cih leh vantung mite, vantung mi thumte tangkona Sunday na tal leh na kang ding hi aw ci-a message a kigenkhiat phat deuh pen 1844 pan kipan nidangin tua bang kigen ngei lo. Sunday na tan leh sapi ciaptehna na nei leh na kang deh aw cih pen vantungmi thumna tangkona hi in, tua hong kipat pen 1844 October 22. Tua pan kipan tuni hih lai-ah ei hi a om. Mai-ah hehpihna kongkhak hi in ah, hehpihna kongkhak masung a si teng, tua takte Jesu hong paikikna a van hong khin uh a guai. Tuate hiah mi bang hang hiam cih leh tua a tuam vilvel a tho ding nam nihte en ni maw? Nam khat a gilote en masa ni. A gilote pen Topa Jesu a mawhpaihte, a mawhsakte, a cilphihte khinto lai o leh media ten. Hei, Topa Jesu a thuak lai-a a kihel liante, a zahkote, tuate khempeuh pen gupna ngah lo bek lo in ah Jesu hong kum kik ding, mu kik ding a, a tuam vilvel a Pa Pasian in a phot ai ve. Hiah ei mawk gen hi lo in, the Great Controversy, Satan le dawimangpa le Jesu kidona laimai, laibu 637 na sim le uh cin, Jesu a zahkote, a pangbengte, a maitunte, a linglukhuak khusakte, siktukil tawh a kielhte, Kaiapha, Herod, Judah Iskariot, a thatte, a cilphihte, a sate le tua zahta a gilo tulai khang mite singlamteh tungah thatin a ci masa penpente pen kua hi? Kua hi? Kaiapha in hih bang bang ci ding e a cih cianga singlamteh tungah that o a ci a, a ong masa penpen dawite hi ci hi aw. Zingteh dotna hong pai leh maw, mangngilh lo. A ban ci ni ei tawng. Hih lakah Judas Iskariot hong khit leuleu aw, hih pa pen mu lo ding. Hihte in zong Topa Jesu hong kum ding Judas Iskariot a hingtang a, a gui awk in si, a gilpi tamin ui in leh, Herod kumpipa in zong a tuam vilvel thawhkikna tho lo ding a ban. Hih takah Kaiapha in zong, Topa Jesu in siampi dang teng khempeuh Kaiapha in zong Jesu hong kum ding mu mahmah ding, siampi dang teng khempeuh in zong Jesu hong kum ding gupna ngah lo ding teng lakah Pa Pasian phot dingte maw, kei van en lai ni. Hih takah a bil satkhiat pa Malakhu i, Malakhu a min nei pa zong in Jesu mu tektek ding, thokik tektek ding. A ban en ni ei. Hih takah singlamteh pua. Hi lo, hi lo, hi lo. Hih pen, aw, na tu na singlamteh tungah that in cia a awngte, a si dinga a ngente, a siasa a mawhna teng khempeuh ka tu ka ta kite tianga tu hen cia a ngente khempeuh in a tuam vilvel thawhkikna a si kik dinga hong tu ding, a sisan ko le ka tate tungah hong tusak o cia a ngente zong Jesu hong kum mu dinga Pa Pasian in phong ding a ban en ni leh, Kaisar, ko Kaisar kumpi bang bek nei ung, kumpi dang nei kei ung a cia awng awng teng khempeuh pen Pa Pasian in phong ding, a si kik dinga phong ding hi. A ban en ni leh, a ban hong khinsak aw le guai. Aw, hei linglukhuak khusakte, hih takah galkapte khawng maw, Roma galkapte hong kihel. Hih lai-ah singlam, hih pa, en aw, Kuzini mi pa, singlamteh lel a tuk ai ve maw. Tua a tukte pua zo nawn lo ci a theih takteh Judah mite in lah pua thei lo, bang hang, siansuah ni hi in, Abib kha 15 ni ahih cianga ni siangtho hi in amau pua thei lo. Roma mite in lah pua thei lo, huh thei lo, bang hang, Roma mite pen minam lian hi in, tua singlamteh pua a huh nop sawm ve hang huh thei lo. Tua laitaka a tate khat Topa Jesu nungzui a om Kuzini mi Simon a kici zawhthawh tua man uh in puasak uh. Hih takah Kuzini mi Simon Topa singlamteh puakpih hi. Vantung tun ciang hampha i sa pen ding hiam? En lehang, vantung tun teh kuzini mipa in Jesu singlamteh a puakpih pen i muh teh hampha penpen ding kisa ding hi cih maw. Kei ban en ei guai. Tua takte hiah numeite in ah hiah a sat khaute tawh satte hihte khempeuh in Jesu mu ding, Pa Pasian in phong ding hihte, amau khut tung tawh Jesu a bawlsia teng, linglukhu khusak teng in a mit tawh mu ding, a khut uh sikphim tawh a khen hih video hi ve, na taktak a video ngah lo sese hi kei le maw, mulkimhuai numei teng bangin en zo lo kha mai ding ka ci. Hin hih takah sikphim tawh a khen liante in bel mu taktak ding hi. A ban en lai ni. A khe sikphim tawh a khente, hihte in midang huh napite, midang damsak napite, nang le nang kigum zo lo cia a zahko khempeuh zong mu ding uh hi. Hih takah hong pai ciang, vantung pan hong pai suk ciangin ah, hih banga minthanna tawh hong pai ciang tua teng khempeuh in a mu ding deih ahi cianga Pa Pasian in hong dawk ma a phong. A ban en ni aw. Hih lai-ah hih sim le bang hangin hih zahta in Jesu in hong thuak kul hi ding hiam? Mate lian 5 neu 17, 18 ah, thukham ahi zongin, kamsangte thu ahi zongin a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un, tuate a beisak dingin hong pai ka hi kei hi. A tangtungsak dingin hong pai ka hi zaw hi. Thutak kong gen in, a van le lei a manthan masiah thukham khempeuh a tangtun kim mateng lei laimal a neu pen sutbom cia nangawn a mang kei ding hi, ci-in tua khitte video hi in maw, video kiangah kei ci. Pai aw le, a ban en ni a guai. In Topa Jesu hong sihna pen thukham bei het lo, thukham kiphiat thei lo ahih mana, hih takah hih pen a video ahi ve takah maw, ahi hang. Hih tegel hang ahi ve Topa Jesu hong sihna. Hih tegel pen midang tampi takin mudah, a mudah masa kua ci i hi. Dawimangpa vantung pana a zakdah hi in ah, hih tegel pen kei lo nga pasal nang nei kei in, milim bawlin bia kei in, ka min zangkhai ngaihsut kei in, Sabbath ni siangthosak in, na nu le pa zahtakin that kei in, nu le pa mawhna bawl kei in, gu kei in, a man lo teci pang kei in, haza kei in, tua teng pen bei thei lo, kisia thei het lo mana, hih pen a kip mana Jesu hong si zaw, tua mana hih kik ko le phamawh kei. Hih tegel pen thukham 10 le thukham 10 kip luai mana Jesu hong sih teh, hih pen thukham 10 pen truth ci uh, thuman thutak hi in. Tuate Jesu pen mercy, hehpihna ahi ve. Hong sih liante hehpihna le thuman thutak pen singlamteh tungah kitawp hi. Salan sungah gen maw? Kei a ban en ni aw. Ahi zongin a ni le a nai kuaman thei lo hi, vantung mite in thei lo hi, Tapa nangawn thei lo hi, Pa khat bek in thei hi. Mate lian 24 a neu 36 ah, cinapi in bang hangin ei Seven Day ten khatvei ni ciangin a ni a nai kithei ding hi ci i hi hiam? Hih tawh kilehbulh hiam? En ni aw. Thesalonika masa lian 5 neu 4 ah, ahi hangin sanggamte aw, no na hih uh leh guta in a phawn banga hih ni-in hong phawn dingin kuamah khuamial lakah na om kei uh hi, ci ahi ve. Hih ci ahih takteh dena mahte tawh a kilehbulh maw? Thei mahmah nuteh, note adingin khuavak a om, khuavak tate adingin guta bang hi lo ding ka hi, hong ci ahih leh en thei ding lo maw? A taktaka bang hun ciang hi ding tua leh, hih a pian ding pen hehpihna kongkhak khit ciang, gupna ngah dingte gupna ngah hi khin, a ngah lo dingte a ngah lo hi khin, tua khit cianga Topa in vantung pan hong pai ding a ni a nai a gen pan ahi ve. Tuate Lai Siangtho kilehbulh hi lo, kitel mahmah. Mate sungah a genna hehpihna kongkhak masiah Kuaman thei kente, mihing tapa in zong thei kei, Pa khat bekin thei a ci ahi ve. A hiang hehpihna kong khak khitteh mi khempeuh gupna ngah dingte ngah khin, a ngah lo dingte ngah lo khin ciang tun hong pai in ci ei, ni tua zah, nai tua zah, tua hunin Jesu hong pai ding hi ei ci-a Pa Pasian in gen in ah, mimawhte in van gingsa in gupna ngah dingte in limtaka tel hi. Lai Siangtho kilehbulh lo hi. Tua ahih manin hih Jesu hong kumsuk ding pen mawhneite honkhia dinga hong kumsuk hi. A ban en ni aw. Hiah hong kum takteh thawhkikna khatna Adam pan October kha 22 ni kikal sungte, hihte pen hih hong dawk khitteh hong tho ding uh ahi ve. Ngaihsun ni aw. A masa thawhkikna tuam vilvela hong thote, Pa Pasian photte hong thawhteh vantungah bangmah om nai lo. Thessaloni masa lian 2 neu 16, 17 ah gen ahi ve. Misite hong tho dinga, amaute ma-in omna ngah ding i hi kei hi. Misite hong tho masa ding uh a, tua khit ciangin amau tawh vankim lai-ah Topa i dawn ding hi ci ahi ve. Tua pen special resurrection ahi ve. Hong thawh laitakun AD 1844 October kha 20 ni pana kipan pasuanna pa si khin a si nai lo. Si khin, AD pasuan bangin a pa 1844 nunga si ahih mana hong tho dingin, a pa na hong tho maw, han pan kikawi dingin, kinam dingin, tua khitteh, hiah bangah le bangah le Topa Jesu hi ci khawm ding ahi ve. Ahi hangin dena i gen pen Adamte in hong thawhteh Jesu vanah om khin. A kilamdanna i telna, a tuam vilvala thote hong thawh laitak Jesu vanah om nai lo. Ahi hangin thawhkikna masa pen kua phot ding ci kai? Jesu. Hong tuaksukin meitungah omin, tho un, tho un, a cih ciangah hong tho uh ahih ciangah Jesu om khin. A ban en ni maw? Hih takah Adam pan thawhkikna khatna, thawhkikna masa, hih ciang leitung bei dong thawhkikna tuam vilvel hong paisak uh leh Noah zang ni ei guai. A ban hong khinsak uh leh, en un, thuthuk khat kong gen ni hi. Korintu masa lian 15 neu 51 pan, eite in a ihmu cip ding i vekpi in, a siangtho teng khempeuh tawh si lo dingin, kikhel dingin i ngai pen kul nunung kimu ciangin misite in si thei nawn lohna silin, a muat thei in muat thei lohna silin, sihna aw na gu kawm hiam, sihna aw na zawhna kawm hiam cih pen thawhkikna masate i kammal hi. A ban ni hiah, tua ciangin a nungta ei lai hih pen tu dena ka gen pen maw, khin to lai aw. Hih pen dena ka gen se pen limlang tuipi gei-ah gupna ngah teng khempeuh kikhawmin i la sa uh hi cih Mangmuhna sungah a gen maw. In Topa in i mawhna khempeuh hong maisak in ah, gupna hong ngahsak ding, vantungah hong paipih in ah, vantungah i kham lukhu hong pia ding, khin to lai aw. Hih takah vantung i lutna hi, hih lai-ah vantung mite hi in ah, mi siangtho khempeuh, gupna ngah khempeuh vantung i lutna hi in, Topa Jesu in a kong panin ah kham lukhu ei hong pia ding, khin to lai aw le. A ban om na lo, video hi in, hih video om le hoih le, a hoih in. Minute 5 om lai. Zo. Tun a tomin na theih ding un hong gen ning ei. Minute 5 sungin maw. Thawhkikna nam thum om. Thawhkikna tuam vilvel. Kua phot ding? Pa Pasian phot ding. Thawhkikna tuam vilvel, thawhkikna masa, thawhkikna nihna. Thawhkikna masa le thawhkikna nihna pen Jesu in phong ding. Thawhkikna masa le thawhkikna nihna kikal pen bangtan kihal ding? Kum 1000. Tua kum 1000 sungin mi siangtho teng koi ah om ding, vantungah thu khen ding, mimawh teng koi ah om ding, lei sungah sicip ding, thawhkikna masa kua phot ding, Topa Jesu. Tua ma-in ah thawhkikna tuam vilvel om, thawhkikna tuam vilvel gen ni maw, khatvei la i gensa repeat ni. Thawhkikna tuam vilvel khen ni a kikhen. Tun thawhkikna tuam vilvel bek gen leng. Thawhkikna tuam vilvel ah minam nih thawh khat a tho. Tua pen koi pan kimu, Dan Zila lian 12 neu 2, Johan a lian 5 neu 28te, Mangmuhna a lian 20 a neu 6 le Mangmuhna a lian 20 a neu, Lai Siangtho tampi a om. Midangten thei lo ahih cianga a om lo hi in, thawhkikna tuam vilvel Seven Day te bekin sut i ve. Lai Siangtho mun li sungah limtaka om. Thawhkikna tuam vilvel ah minam nih tho. Minam nihte lakah mi hoih mahmah bangci dia, 1844 vantungmi thumte tangkona kipat a kipan leitung bei dong, hehpihna kongkhak dong, mi siangtho teng le migilo mahmahte, migilote kuate dena i cih maw, migilo phadeuhte Jesu hong dawk mu dinga Pa Pasian in phongto in, Jesu hong dawk teh Mangmuhna 15 te ah, mualte suangte hong cim o, hiah tokhom tung pa tupa mai pan hong liah o, ama hehna ni tung ta ei, kua in thuak zo ding hiam ci-in mualte suangte kiangah a ngen uh hi a cih. Kuate, Kaiaphate, Herote, Judas Iskariot te, a pangte, Peter a dawtte, a cilphihte, a zahpihte, singlamteh tungah a khaite, tuate khempeuh le tua zahta a gilo tulai khang mite, tuate thokhawm ding, kuan phong ding, Pa Pasian in tua Topa Jesu hong dawk teh tua migilo teng khempeuh si kik ding. Tua hong dawk teh Topa Jesu in misite han en in, tho o, tho o ci-in mi siangtho teng hong tho ding. Tua le dena mi siangtho pawlkhat tho, tu-in a tho ding kua teng, Adam pan kipan 1844, 1844 nak thupi sak si uh cia, bang hang a hiam, no Seven Day ten bang hang hiam cih leh, bang hang a thupi hiam cih leh, vantungmi thumte tangkona kipat hi in, vantungmi thumte tangkona bang hiam cih leh, nidang a i message tawh kibang lo. Vantungmi thumte tangkona pen Sunday na tan teitei le maw, Sunday pen sapi ciaptehna ahi aw, kumpite bawl ahi aw, na kangtum deh aw ahi ve. Tua i message tua ahi ve. Tua message i hawh pen 1844 kum October kha 20 ni pan kipan America, England ah, Europe ah kihaw in, tua pen tu dong a kizom to. Tua manin tuni a hehpihna kongkhak tawh, kum 1000 tawh, mi siangthote i thawhkikna nam teng tawh, tua teng hi. Pasian in a hun a tom hang a ciamteh nuam, a thei nuamte adingin lungsim hong honsak hen la, telsiamna hong neisak tek ta hen. Vekpi in dingin thu ngen ni maw, lungdam hang e. Kote hong bawl hong piangsak Topa ka Pasian, lungdam ung. Tuni nangmah in hun tomno cik khat sung ahi hang, thawhkikna tuam vilvel, thawhkikna masa, thawhkikna nihna cihte le hehpihna kongkhak le kum 1000 thu, kum 1000 sung mawhneite koi lai-ah, midikte koi lai-ah, tuate khempeuh hong telsak na hih manin, hong zasak na hih manin lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, ka si ka sa uh hong koihsak inla, ka nuntakpih ding uh hong hisak in. Tun a ciah ding hi ung Topa, nong hehpihna tawh hong ompih inla, cidam takin, bangmah buai het loin inn hong tunpih kik inla, zing ciangah nasem ding zong om ka hih manun Topa aw, nong hehpihna tawh ihmu nuamin ihmu in, khanlawh nuamin hong khanglosak in. Ka pawlpi hong zun hong puah in, hong cidamsak in. Khat beek khat beek a si a mang om het lo dingin ka nuntaknate uh nang hong kepsak ta in. Pa Pasian aw, na phal loin na galpan bangmah hih thei lopi, Nong hehpihna tawh hong kem in ka cih ciangun hong kem in, nuntakna hong pia in ka cih ciangun zong hong pia in, ka sih manun bang phattuamna om hiam? Han sungah nang hong kiphat thei ding hiam, Topa aw? Job kammal mah bangin nong hehpihna tawh nangmah hong phatphatsak thei in, nangmah hong pahtawitawi theite hong hisak in. Zomi SDA Indianapolis a om teng khempeuh in nangmah hong pahtawi hi ung, hong sang in, hong damsak in, hong zun in, hong puah in, hong pungsak in, na thupha hong pia in, hong daupaisak in, nasem silbawlte thupha hong piaksak in, inn ngakte thupha hong piaksak in, ka sangkahte khempeuh uh thupha hong piaksak in. Topa, tuni-a ka gente uh tomcik ahi hang, nangmah in ka lungsim uah nong kepsak a, kimanna nei nong suahsak ding ka Topa Jesu min suangin kong ngen, hong hehpih in Pa Pasian aw. Amen.